Haeqgar comment-eu hmq-anr aerkhof ma. Aqyawf aqjeq aer nga nar marmar ni gaq-eu jeq jeq arlawq. Myavpyawq hawr nae irsaq saq-eu jeq-anr maqghaq-ir nga jeq arlawq, maqghaq ler nga laer aer nga de, maqghaq ler nga laer aer nga. Aernar teumirnae, aqli deuq-anr aernaeq mawf nya arlawq, aqli deuq-anr aernaeq mawf nya aqli deuq-or. Heulof-aer ya aer-eu arnan keuvlar-euq jeq ngar-iq ngeur mae de. Iqnan mirtsaq khoertav aqbur deuq teu arlawq, aqgar haw nga laer aernar de. Or, heu aqngaq naeq-aer cawqcawq luf-eu heughaq yurdanq maeqganq, armyav jav nga, mirtsaq armyav jav nga, lo dzawr nga lor, irkanr tsov muiq taq-euq nga lor laer haw-eu mae. Aqma aqda ghae aqbur nawr cawqcawq luf-eu aqli teughaq, yawpyaq yurdanq maeqganq aqjox jox-aer jav nga, daefdzaq nga lor maqdaefdzaq nga lor laer, yawqha aqbur-anr yawqha arlawq ghawqmyani aer gar yagaq ma arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav lawr. Aernar teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav ghawqmya jeq povlav parlar luf nga de arlawq. Gaq-eu jeq ghae aqyawf nae aer-euq lof-aer jir tsaq mae de mirtsaq khoertav de arlawq. Aernar teumirnae, or, ngar cawqcawq luf-eu aqli teughaq maerpyawq narmaer heulof ghae nga, maqmuiq nga, dzawqghaer maqtsaq nga, heulof nga heulof nga laer ghawqmyani tser-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqbur deuq de. Aernar teumirnae, yaqyo aqli deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Ghaq taqbaq arlawq, nawr miqyaq maqsiq ni-a maqya shir-a arlawq. Miqyaq maqsiq ni maqya shir-a de arlawq. Yawqghaq navluf yawqha argmq yawqha baw-awr, yawqha-euq daefzir-euq tsawq yawqha jawr mae. Aernar teumirnae nawq-eu daefzir-euq tsawq tsaqlar nar, nawq-eu daefdzaq gar maqhaw, maqdaefdzaq gar maqhaw, nawr dzawqghaer tsaq gar maqhaw, maqtsaq gar maqhaw ya de. Aernar teumirnae haeq heugar, yaqyo aqli deuq-or arlawq, iqnan mirtsaq khoertav aqbur teu, aqma aqda-euq aerdawq khawf narhaq mae aqyawfmaf arlawq. Nuigaq nar-aq, maqdzaq nya, gaq-anr nae taef-a aqjeq gardanr coeq-eu laer aer nga lawr laq. Nuigaq nar yawr marhuiq-a de arlawq. Gaq-eu aqjeq gardanr coeq-eu la pyurshuir maqjav nar aqdui ha ghawrmawr sarsuq maqya jawrgar, danqdzaq-aer maqdanqdzaq-aer-awq aqjeq gardanr coeq-eu ngar irshaq shaq gar maqdanqdzaq-aer mawf nya laer, ngar aqyawf arnav gaq-awq gaq-eu jeq maqdzaq nya. Hawqjeq-aer bafdav maqdzaq nya gar laer aer mae lawr laq. Aernar teumirnae yaqyo aqli deuq-or haeq laer ya aer-eu arnan keuvlar jeq ngar, aqmir aqbur deuq-anr bae lawr laq. Aqjox ya aer khof naeq-eu nga. Pyurbaf jav-eu taq-iq aqda dzawrgar ir de. Bavner jav-eu laqbui tsawrmawf dzawrgar le-awq laer ya aer keuvlar jeq nga de arlawq. Aqcawq-eu nuigaq nar-aq, laqbui bavner arlawq, aqcawq-eu nuighoer taq-iq pyurbaf laer dawqdaq jav de. Aernar teumirnae, yaqyo aqli deuq heulof-aer ya aer keuvlar-euq nga arlawq. Aernar teumirnae, aqyawf nae aertaq-euq lof-aer khawf ngeur mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqbur deuq teu teugar haw mae de. Gaq-eu jeq taef-aer haw maqngeur-a. Aqyawf pyaq daefdzaq-eu maqdaefdzaq-eu gar khawf haw la de. Haeqmyaq tiqpav aqbur deuq heulof-a. Aernar teumirnae yaqyo aqli deuq-or haeq comment lafsher tsaq-eu maqtsaq-eu laer ngaq nae aer-euq lawr. Ngeur mir-a lor maqngeur mir-a lor laer, tiqghaq nav tsaq-eu khawf jawr, tiqdeuq pav nav maqtsaq-eu khawf jawr taef. Aernar yaqmiq aqbur deuq ghae, nawr jir ni yaqmiq aqbur maqngeur lor. Heulof-aer aer nga-iq yaqyo aqli deuq-anr bae nae heulof-aer naeq nga-iq aqbur-euq garkawv laer nuima taqpaer aqbur yaq deuq-or de. Heu nar-aq aqjeq-aq ความบันเทิงของคน arlawq, ให้ความรู้กับคนอื่น lawr arlawq, aqdui ha-anr yasiq tsawrganr bifnaeq-eu ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu de. Aernar teumirnae haeq nuigaq nar-aq arlawq, nuigaq nar heulof-aer mae heulof-aer mae. Yawqha nae gaq-eu ghaq-anr bae nae, yawqha nae gaq-eu ghaq nar nuima tiqbyan ni bif-awr nae gaq jir nga teu laq. Nuigaq tiqbyan ni bif-awr gaq nga. Aerkhawf ni aqyawf gaq-eu aqbur khoerghaq, aqyawf irsaq saq gar hawlar, aqyawf mae pyawq jawqghaer-anr hawlar-euq lawr-aq, aqyawf jir nuima-anr deuqlar-awr nae ghawqsar saq-aer ghae nga teu. Ngaq nae gaq-eu lof-aer nawr ngaq-anr maqgaq khof laf nga laer lawr laq. Aernar teumirnae iqnan mirtsaq khoertav gaq-eu jeq-anr nae piqghaq-anr taq-euq ghawqmyani jawr nga. Aqnoeq tmq taq-eu jeq-anr nae nuima cawv-eu jeq pyeuf-ir-euq lawr. Aernar teumirnae nuigaq nae daefzir teu lavcawv ghae-euq jir ni jawr nga iqnan mirtsaq khoertav. Aernar teumirnae aqdui ha-euq nuigaq-eu garma nar, heulof-aer maqbi tanqpuq mawf nya lawr yawqghaq navluf lawr laq. Aernar teumirnae maqbi tanqpuq mawf ni yawqha daefzir lafkhoer keuvle-eu jeq-aq maqcaev dzeur nya-eu mirnae, yawqha-anr yasiq tsawrganr bif-awr nae, yawqha-anr ghaq bi yur-eu laer ghaq bifnaeq ma lawr de. Aernar heumirnae yawqghaq navluf yasiq tsawrganr ya taef-a laer ngar noeqtmq-awr nae ngaeqlar ma de.